Moi-même devant vous, j'aurais voulu marcher et faire au labyrinthe avec vous descendu. Ce serait avec vous retrouvé ou perdu. Dieu, qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux. Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire? Madame, pardonnez. J'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue, et je vais... Ah, cruel, tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur, et bien connais donc Phèdre et toute sa fureur. J'aime. Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même, ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Monsieur et Madame Barbe-Bleue, et dites, moi c'est la première fois que je me marie, pas trop l'habitude. Mais vous, Monsieur Barbe-Bleue, déjà 6 mariages avant celui-là, 6, alors, bien sûr, vous avez l'habitude de dire oui. Elles sont où vos 6 femmes, Monsieur Barbe-Bleue? Elles sont parties, aux 6 coins de la tête. 6 mariages, 6 divorces, 6 fois oui, 6 fois non, 6 fois oui, 6 fois non, 6 fois oui, 6 fois oui, 6 fois oui, 6 fois non. J'ai maintenant la certitude. Tu n'as pour moi qu'un amour incomplet. Et cette certitude, je l'ai acquise depuis que tu me dis que je t'ai trompé. Je ne peux plus supporter une accusation si folle, aussi méchante et injuste. C'est le combat de Galilée que la compagnie Vague et Terre a choisi de raconter. Un combat pour la liberté d'expression et l'accès de tous au savoir. Une forme théâtrale d'éducation civique. C'est une espèce de simplicité du théâtre. En poussant un peu les choses, je me disais, rien de ce que fait le théâtre ne sera caché. Les charmes d'un empire ont paru le toucher. Athènes l'attirait, il n'a pu s'en cacher. Déjà de ses vaisseaux la pointe était tournée et la voile flottait au vent abandonné. Va trouver de ma part ce jeune ambitieux Œnone, fais briller la couronne à ses yeux. Qu'il mette sur son front le sacré diadème, je ne veux que l'honneur de l'attacher moi-même. C'est dans lui ce pouvoir que je ne puis garder. Il instruira mon fils dans l'art de commander. Peut-être il voudra bien lui tenir lieu de père. Je mets sous son pouvoir et le fils et la mère. Pour le fléchir enfin, tente tous les moyens. Tes discours trouveront plus d'accès que les miens. Presse, pleure, gémis, peine, Phèdre mourante. Ne rougis point de prendre une voix suppliante. Je t'avouerai de tout, je n'espère qu'en toi. Va, j'attends ton retour pour disposer de moi. Vous étiez où avant? Avant quoi? Avant de venir ici, quelqu'un n'était pas morte, avant de sortir dans le jardin, avant de ne pas répondre à mes questions, avant que je me lève ce matin, avant que Barbe-Bleue parte en promenade, avant le mariage, avant qu'il vienne voir ma mère et qu'il me demande en mariage. Dans quelle ville étiez-vous? Dans quel pays? Pas très loin d'ici. Je
suis jalouse encore de ces 1000 femmes qui t'écrivent, qui t'admirent, qui croient avoir des droits à te le dire. Oui, de celle-là, j'en suis jalouse. Je suis jalouse de celle-là et de bien d'autres encore. Mes jalousies, comme tu vois, je les connais. Je les sens, je les compte. Mais toi, de quoi es-tu jaloux? De rien, mais de rien, puisqu'ici je t'attends, nuit et jour. Je suis avec vous. La voiture passe le portail. Fais vite, Jinko. La voiture s'arrête. Barbe bleue descend. Il prend sa valise dans le coffre. Il ouvre la porte. Cours, Jinko, cours! Puisse le juste ciel dignement te payer, et puisse ton supplice à jamais effrayer tous ceux qui, comme toi, par de lâches adresses, des princes malheureux nourrissent les faiblesses, les poussent au penchant où leur cœur est enclin, et leur osent du crime aplanir le chemin. Détestable flatteur, présent le plus funeste que puisse faire au roi la colère céleste.